si hong olit hong ki khelin hong chak chalin tunin hilai mun king zang akun gaspani akun mezipema kita bang masun CE CYE BYE ahilo le tunin KCK tin hong ki khelin aphat le ani khu dung zuya ki khel na hung ho iza umjong le pakai lengama na to na ki khel lowa hung chal jinga tunia kumsom seki langa hin pui hunga ipau pathin chu avel velin thangba in han lang pathin thu munni in sim do ing kating sat sot ta helaya in keiman phat mang pung kating tudeng le tu ni hi e ho ni khu e ho program a hi zin lamkai ma pui ho chun midang dang het thei ding in sei jong lew ke man wang midang pau hi kan je lo ding a hi thei chana e pau wa kan sei gut ding a hi zin kesike mezipema som saki langa thinna platinum jubilee song ta sanji masaho lamkai masaho het jing na ding le tha den ki sum tung dat banga dat ta a long lowa pakai kin bo jing dinga anuk naw beksa na mel jing na sum ki kum hi pakai hacha reverend Angel Sun tak keima pa pathin cha pa pathin le agau theng pathin bina ka hon lo ai thu ki sun hi sim do na hin nei the ting ju ting le taw na ka hin nei ding hi ji Kuki Christian Khangtha Lesbian Town Sumukidima Nagaland. This monolith is erected to commemorate the 75th Foundation Day celebration of Kuki Christian Khangtha Lesbian Town, formerly known as Kuki Christian Endeavor. The organization was established on 28 December 1950 at Kuki Christian Church, Lesbian Town, with the aim to strengthen the youth in faith, unity and service. Theme, faithful to his calling, growing in his grace. Ephesians chapter 4 verse 1. Ulapate khanga kuna tilmel chi na sothei pen song phenga kisun anati kuna kesike mezipema ten che masaho lungtuk ahi lo le tu ni chang ge ahin sot jom jingu tu ba na jom asot jom jing lao hiding le teng le che som pi ki tung dat banga hi Kuki Christian Khangtha mezipema tauna unjo sin ta san na a te na pakai lengam na to na a dinga long lo hila pak jet jing dinging teng le jiban zamachun ki song hi izam tia ki ho tu na uma koi chon ham sim phat jep ham ahia akibo do le hintin ti chu hilowa koi tabang ham khanin lung thim sit ri ham ahilo le pam khat ji a ki ho su sit na anei kha ta ahi le pathini ngai dam hen lang izam tia lung thip phlowa ki bo ahia ahi le pathini achum thu seita hen ti chu ki chum tu ne pakai mina ithil su naw ka phona thutam na le ai lo le thupun do pakai mina kani